a hong suksiasak gen lo tua laitaka budget, taimu tawh tua ci leng teng 300 val bang hi. Tua taka om mi khempeuh pen hong san khopsak dikdek hi. An ne man lo in ah zing an zong ne man lo in ah hong hawl khia hi. Tua tak ciangin ah tua tawh kikhasia mahmah in ah kipai in ah, kihanciam kik in ah tuni ciang dong, Pasian hehpihna tawh kithahat in ah, a hiangin ah amau tungah thulak nopna thangpaihna tawh kigamtat sawm lo hi. Tua mah tua khit 2022 sung mahmah in zong Ciau lam pan a ka sniper a hoih mahmah uh teng 300 man pen ko thapute in a puak pen tua pen Laitui gun ah na na laksak in ah na sat dikdek in ah a thu om lopi in ah amau pen hong galbawl in ah tuni ciang dong ZSU PDF Zoland pen ZRA pen gal in ah ciamteh lo in ah i painopna kibang lo hi cih ciang bek in ah pom in ah ko tawh nong kikhol uh leh Kawlgam bup suahtak nading in ah mapanna mazang ding a ko tawh nong kikhol khop uh leh nong pan khop uh leh democracy lamkhopna ah ko pen a thuk lut a, a lam hi ung cih mate. Tua ciangin ah CNA leuleu tua ciangin ah CNA pen ciangah pen ei mite limlim pen Pawite ci hi ve maw? Pawite khut nuai a ki-ut lo ei ciangah tu laitak kiphun khat hi leh bangbang hi leh pen a makai khempeuh amau hong hi ding in ah hun hoih leh zong amau Pawite i makaihna nuai a ki-ut lo ei ciangin ah ei le ei zong sem zo hi hang, ei le ei zong kimakaih zo hi hang, ei le ei zong kilam zo hi hang cih tawh dokhawm in a kigalbawl zenzen lo hi ung. Mate, dena ka gen mah bangin a tawlai i a sem khempeuh pen, ko a sem khempeuh in a bawngyan tu sim lo pen do dingin ngaihsun lo hi ung. Ahi hangin a Tedim myone pen CNA in a ko i phalna pha lo in a hong kap zenzen le pen tua pen dal ding hi ung. Ko i dal bek ding hi lo, Zomi khempeuh i tavuan le vaipuak hi, mawhpuak hi. Mate, bang hang hiam cih leh Tedim pen Pawite in hong la zenzen leh gamthak lam khit ciangin a no Zomite suahtak nadingin a ko i hong hotkhiat hi, ko i hong lak hi, mate, hong ci ding hi. Tua ni tak ciangin a naingan i sak a huai a pen amau pen voice pen nei mahmah ding, mate. En pen i mipil i makaite na sa huaihuai a, naingan i sak huaihuai a i gen ciangin a Zomite i tan ding pen amau in a tampi tak laksak ding. Tu laitak pen lo pawi hun, a sep hun hi, a at hun hi lo, a hawm hun hi nai lo hi cih mate. Tua hi leh a kicing tam. Tua ciang a masa mi khawn a pen ei Tedim myone lot, Chin pyine bup lot meo ding a, hih a khang lamte cih tawh kisai in a na lunghimawh vet kei un. Bang hang hiam cih leh, a sawt loin tukum mahmah in a hih a le pai ding ta a pen gal pen nasia taka hong kikap ta ding hi mate. Lan a lo nipi daw mate, mate. Kawlgam bup a taisi thana cho pen 14 om in a mipi khut sungah nih tung khin in a, Kawlgam bup a myo 330 om pen mipi in a myo 100 mipi khut sungah tung khin hi mate. A tawpkhakna pen Melaw Lai in a a le bahu teng cian ding in a, a dang teng a khahsuah a, a ut nai kei leh Kawlgam mipong pen kilaih ding hi mate. Tua mipong pen kilaih ding hiam cih leh taiyenta ne mi teng khempeuh pen gah nge pongsan hi ding in a, tua gah nge pongsan khempeuh a kilaih ding in a, Kawlte pen a lai-ah amau kisun in a, amau le amau ki-uk in a, ei a dang teng in a gamthak kilam thei hi cih pen mate. Tua zong mipi in a i phawk ding. Ahi hangin a, a hi thei lai sia pen tua dan a kisawm masa lo in a, i gambup in a mate democracy naingan thu thawng ding cih pen a kihanciam hi. Galvai a pen a phung kizo lo, a phung i zawh theih nading a pen a nawl pan a i zawh ding pan a i patpat tu leh mate, 2022, 21, 22, 23 pen bang ki-awng hiam cih leh yantu letnet, kuh letnet mate. I galte thau, i galte galvan pen ei gal, ei van a zang ding cih pen tuni in a galkapte i thau vive pen kingah in a, a sakhan kiteng in a kilaksak in a, tua a thau vui a thau tangte mah tawh amau kido kik ahi ve. Tua ciang a nipi daw na, hih ci ngaihsun leng hi mah e maw. A dangdang i kap na a nipi daw kha a man li khong va hih ziau lo a cih khong mate. Hi mah hi. Bawlung zong a khatna i lak ding ciangin a, a khatna bek kisuih ziau thei lo in a, osu pan a i suih ciatciat kul mate. Osu quarter semi final i pai kul e. Kei final bek kah nuam ing, osu quarter te ken suih nuam keng kici thei lo e maw. A banban a step by step a i hih kul hi mate. I hauh nuam ciang kei a hau bek ing, sum zong nuam keng kici thei lo e maw. Tua hauh nading lampi pen i zon kul, i tot kul, i hanciam kul, i tuisat kul mate. Tua ahih ciangin a na lunghimawh kei un, a banban in a taiyenta EAO te in a nasia takin hong kap ding in a, tua mun ah zong ei Chin pyine bup lot le zong Chin mi nawng mahmah in ahi zongin a, Ei tawh kinai pen Sagaing Taing, Magway Taing cihte pen kituaksuk ding hi. A banban in a kipai ding hi. En bangzah ciang sem zo ding i hiam cih hanciam zo ni cih hong gen nuam ing ei, lungdam. Tuna ZRA le Tawai pen bang hanga kipawl thei lo cih pen CS in bang deih tak a gen hi mana. Amau a pen bangci a do lo ding in a, kikum ding in a, ei Zogam zing vai, Zomin vai hawm ding maw. Tua pen amau lametna hi ve. Ahi hanga Kawlgam ah, Kawlgam tangthu ah tua bang om ngei lo e. A do lote na leng in ngah lo. Ahih cianga a do lote in bel ngah lo ding maw. Tua pen ko i san dan maw. Do ding. I gam pen i sisan, i Kawl sisan tawh phut ding. Tua pen ko i, ko cin in a ei PDF Zoland te i upna maw. Ei gam pen en la ding, en do ding. Kawlgam sungah tua dan a kupai o so kuen a ngah pen hi hua a cihte khawng bang hi leh. Amau zong a do laitak a do ciatciat e. Do ciatciat in a, tun bang hi leh amau kupai o so kuen ngah. Amau le amau a kiu a khangto pen bang hi phial le maw, bang bang a. Tua dan ahih cianga, hi a, i sanggamte tawh pen bang hanga i muhna kibang thei lo i cih a kilamdanna maw. Tua pen a do ciatciatte na leng in a ngah loh pen tua dan tawh a kingah lo ding hi cih pen, hi cih. Zong behlap lo pak hi. Lungdam om lai dia. ZRA PDF Zoland ah mel hoih hi teng bek om maw khawng cih khawng a dong nuam ka om na. Ko bek hi lo maw, a tampi tak mel hoih om lai cih khawng a dong nuam. ZRA le vai le ZFU vai tawm khat behlap vet ni la maw. ZRA lo, ZRA le in a dinpih pen bang hi leuleu hiam cih leh amau pen India Zomi, Kawlgam Zomi, Bangladesh Zomi mate, hih gam thum pen kaikhawm in a gam khat a ding ding. Tua pen amau vision, mission ahi ve maw. Ei a leuleu pen i vision, mission pen ana sin sanit do khe ding a, a do lak a kihel ding a, hong kah gualzawhna a ngah kumpi tawh kizom a i gam i lei lam ding. Maw, i lam nop dan kibang lo, i san dan zong kibang lo, i policy kibang lo, i pai dan zong, i pai nop dan kibang lo. A hiang gal hi lo. Maw, ko gal a ciamteh lo. Gal a ciamteh hi leh ko i ne mi a, ZRA le i tavuan khan bania tam mahmah e. A hiang ko tuate bangmah ci lo. Aha, i mi i sa, i gal hi lo. Maw, tua pen nong theihpih ding uh. I san dan kibang lo, i kalsuan dan kibang lo bek hi mate. Ko i Zomi san dan leuleu pen bang hiam cih leh, kei pen pai na khen lo, kei Zomi hi cih kul lo a, na hoih i sep leh hih pa hih nu i Zomi te ve maw. Ko le khangthakte na i pu pate kiciaptehna a kilawhna pen en, tu hun in a ana sin sanit pen hangsan takin na do leng, en pen tua pen a lam kik e maw. Tua hi ciangin a i lam dan i san dan a kibang lo bek hi na, gal hi lo hi hang mate, gal hi lo hi ung. Mipi in a na lunghimawh lo a, hih lam a pang leng hih lam i mi i sa tuaktuak ci lo ding a, koi hi leh i deih i minam bup a dingin a huam pen ding a, koi hi leh kitung baih pen ding a, koi hi leh lettui a ngaihsun ko. Hih gam thum pen India kumpi in a, a gam eu in a, Kawlgam kumpi in a gam eu in a, Bangladesh a suyan a gam eu in a, no Zomi teng gam khat hong pia ning ei hong ci tam ci lo ding ahi ve. A hiang leitung a bel a piang thei lo na bel om lo. Kawlten bel cu sa phia tawng phit de ci. A hiang tua pen amau san dan e. Ei san dan pen vision mission a piang zo ding a sep ding. En pen ZFU in a nai ngai i u sawng pute na lan piak mi pong kinei e. Roommate maw, i kalsuan na ding, ei koi tak pai ding, koi tak tum ding, koi ciang sem khin. Dena maha biuha buk mate, Sia David in hong gen ahi ve. Khatna ah deih lo, nihna ah nang ding, thumna ah i gam suak ka sak ding, lihna ah thautawi tawh kisai thukhunte laih ding, ngana ah gambup ki-ukna a upadi mate a thak at ding, gukna ah pen self determination kupai pia than huan. I pai dan ding pen a kithei e, ei koi tak tung, en tu laitak bang sem, i mai a bang teng sep ding om lai cih pen en lan pia mi pong a kinei e. I pai nop pen bang, i deih bang kitel e maw. A piang thei lo ding pen a kisem hi lo. A tung thei lo ding a kisem hi lo hi. a piang thei ding le i ngah thei ding ဖြစ်နိုင်ခြေ a om a kisem hi cih pen mate nong theihpih ding le Zomi i vekin Zomi hi hang, Zosuan Zotate Zomi hi hang. Ahi hangin ah Zomi i hihna tawh minam dangte muhdah ding hi lo. Zomi i hihna tawh Kawlte muhdah ding hi lo mate. It ding, Pasian bawlsa mi khempeuh pen it ding hi hang cih mate. Tuang behlap nuam ing ei. I lungsim sandan a kibat kei leh kimuhdah kul lo. Aw, ama sandan hi mate. I zet le ei kikal ah tua hi sandan kibang lo bek hi na, i kalsuan nop dan kibang lo hi na. Ni khat ni tak ciangin a kigawm veve ding hi hang. A yang tua ni pen ZRA le tawh kipumkhat thei lo ne hiam cih leh ZRA le in ah Min Aung Hlaing a do ni hunhun in ah za a za kigawm ding hi ung. Mate. A yang in ah tua mun ah hong do nai kei zen le zong suahtakna ngah khit ciang gam khat a teng ding, tuina khat a dawn dingte hi hang, kisiat thei om kei teh. Mate. Tua hi leh i deihdan a kicing tam? Hong dong vo, khangnote in a teng tan cik ciang kipan ding sia. Oi, hong pai nung ei, hong kithawi nung ei. Hong ci leu cin pen sepkhiatna tawh lak ding ei maw, khangnote hong hanciam mahmah vo maw. Gen lungtam mahmah i cih mah bang lungtam mahmah le ning, tu hi khiat a kiho hi khiat hi leng pen lem mahmah ding le. Mipi mai-ah te lo i ki excitement te hi lo hi na. Mipi zah mai-ah thu kigen mun kong luan tak ciang a. Ina, ei bang khat theih loh mawkmawk khat pen kisai na sa uh diam, kisai khol kei na ci uh diam. Hia Zoramte bang Tonzang teng, Tonzang kiteng khit tak ciang a, Sim le Zo khawng kong koi cih bualbual uh hiam aw, Sim mite in hoih tata peuh ah, Kawl gen pang bet tawh hih gawp kei in tua khawng zong om mai kei a, a nam kikhen tai hiam, ahih kei leh koi dan a om hiam, hong kisim mawhmawh ding a, ahi bel khat hiam bang dan. Dena hong kidong masa, a mun dang a tengin i zawh kong hang, a bulpi teng kizo kei leh khantohna bangci om ding hiam? Ci-in ah, gam khat khantohna dingin ah, upadi hoih i neih ding kisam ahih manin ah, upadi hoih i neih ding nadingin ah kihanciam mahmah hi cih khat, nambat khat ah i lungsim ah i koih ding ut hang. A nihna ah, dena sitso in ah, Kawlgam pen gangneh pongsan zong kithei mai ding hi a cih tak ciangin ah, Kawlgam lim i et tak ciangin ah, a panglam pan Karenni, Kayin, amau amau mun teng tu-in ah a sawt lo-in ah a lot meuh hi ta mai ding hi, hong lot meuh to ta uh hi. Shanpi Miaopai, TNLA te, MNDAA te omna Lasu ciangciang amau lot meuh ta uh hi, amau gam sungah. Kachin Pyine a sawt lo-in ah lot meuh ta ding hi. Tua i hih ei lamdang ah tuaksuk leng Chin Pyine, tua i a zom ah Rakhine zong tun a lot meuh hi ta hi. Mon cih te khawng a lot meuhmeuh hi ta ahih manin ah, amau ei taiyinta teng a kuam a kim a om taiyinta kuam teng pen en leng, hih cin i et tak ciangin ah a lot meuh lam hong pian ta hi. Tua ahih manin tua tungtawnin ah, Naypyidaw lo a cih mah bangin ah, Naypyidaw lo kikalsuan ding a, tua mun san ah tena, sitso pai cih bang manin ah, amau lampang pan, ahih kei leh Min Aung Hlaing pan ahi zongin ah, bang zong ahi thei kei a leh a dang teng pen gam khat a piang thei lua hi cih mate. Tua in ah khantohna nasia takin ah bawl thei ding a, Kawlgam sungah Wa, Kupai Ocho Khuan ah Wate nakpi takin ah khangto ahih manin ah, ei zong amau teng tawh kipawlkhawm in ah khangto leng mate, kipawlkhawm leng khangto nading tampi tak om hi. Tua ahih manin ah tuate nong dot pen lunghimawhna pen thupi lua, ahih manin tua bang i Kawlgam a cin hi zong om veve hi cih tua nong phawkpih ding ut ung. In tua bangmah in ah, den in ah, C ci zel, Z ci zel, Zolente ci zel, ka bek ua ko lam, ko lam ci zel i cih tak ciangin ah, den a sitso in hong gen ahi zongin, nia, sia Amos in hong gen ahi zongin ah, den a CNA tawh vai ah, bang hangin kipawl thei lo hiam i cih pen, amah uh cih khat upadi vai cih teng tawh ei i suahtak nading le ei i zalen nading teng tawh i en manin ah tua, tu laitak a i cih ciang hi a, Ahi zongin ah, i gawm khop thei un, dena sitcun a gen mah bangin ah, veng panin i kipat a maw, na i sep thei un pen hong om lo ding hi mate. Ahi zongin ah, tua amau cih bang bang, na khempeuh ah, aw, aw, ci-in ah, va zuizui leuleu leng, ZSU, PDF Zoland te pen, i minam zuak hi, i leitang zuak hi, mi khut nuai a om tun mang ka hi zong hong ci ding na hih manun ah, tua ziakin ah ZSU, PDF Zoland ten ka mai uah ka phut uh tampi tak om hi, thauvui thautang mai-ah galkapte mai bek hi lo in ah, a thu le a la tawh tampi tak ka nawk khit tak uh ciangin ah, i minam le i gam i lei tuni in ah, tuni ciang dong, hong hum teta, bit takin ah i om theih nadingin ah hong kem teta hi ung cih tua nong phawkpih mahmah ding uh ut ung. Tua bangmah in ah Tonzang gamah, kibeng, inn, kisusia cihte pen, a thu in ah, hih ci-in ah i et tak ciangin ah, hiah naupang khat hong pai bei ding in ah, naupang khat hong pai bei pen ka nung panin ah sikzun khat tawh hong dawt hen lai hi leh, no a mai lamah te mu lo ding hi uh teh. Ahi zongin ken pen gitsa tua naupang pen beng thei mawkmawk ding hi. Tua ahih manin ah a sung thu a kician i theih sitset, bang ci dia, hih hang, hih hang hi cih, i gen theih sitset ding, kician sitset om lo ahih manin ah, hih pen amau kikal bang hang hi ding hiam cih i za ding hi. Tuate hangin ah minam kikhenna hi i cih pahpah, tua lungsim pahpah pen tuni in ah i minam sung panin ah i lakkhiat ding zong thupi mahmah ding hi. Tua ahih manin ah Cinte hong tua ci hi cih pah sangin ah, en Cinte hong tua ci loh nadingin ah i minam bangci ding hiam cihte, i minam sungah ei bangci kipumkhat ding hiam, bangci sepkhop ding hiam, bangci lamah amau bugawm ni, satgawm ni cih sangin amau tawh bangci leng level kikim in ah, amau khat a ci a leh ei zong khat, amau nih a ci a leh ei zong nih, ci-a, i din theih nadingin ah, tua lamin ah i lungsim, i ngaihsutna, i mindset ngiat mate, i ngaihsutna ngiat, tua khat i lumlet ding i minam sungah kisam mahmah ding hi cih kei i muhna hi. Tua ahih manin i minam sungah ka phutkhak le ka tuahkhak zel tua natna pen i minam sungah khauh lua hi. Tua peuhmah pen i minam sungah den la sitcho in ah Zosuan tate hiam, Zosuan Zomite hiam, a kipai ding om khang, leitang khat tungah teng hang, tuina khat dawn hang i cih pen, tua pen tuni in ah i mihing lungsim ngiat ah, ei i mimal lungsim ngiat ah, ahih kei leh Zomite lungsim ngiat ah tua teng in ah, tua tungtawn in ah, i pau kilamdangpih khat in, na, ama i a thu a bek khempeuh i theih nai lohpi in ah, amau a nam a kikhen ta hiam cih lungsim lamte pen, tuni in ah i minam sungah a bei mah kei bang ka ut mahmah hi. Tua se sangin ah, tua sangin ah, a namdangte tawh bangci leng i pilna kikim thei ding, i hauhna kikim thei ding, i thahatna kikim thei ding, mi tawh i thahatna kikim, i pilna, i siamna kikim leh mi hong simmawh lo ding hi. En pen mi hong simmawh hi cih lungsim, i lungsim a niam pen, khenkhat hangin ah hong kisimmawh hi a leh zong, tua hong simmawhte tawh i kikim theih nadingin ei thanemna bang hiam? Pilna lamah maw, hauhna lamah maw, galkap lamah maw, thauvui thautang lamah, amau hong simmawh loh khop nadingin ah en kipumkhatna lamah la tua i khantoh ding thupi ding hi. Tua manin i pu i pate in a gen zel kammal khat om in ah, mi masate in, hun khat lai in ah Chin Pyine ah zum mi khempeuh ah, AD ahi zongin ah, UD ahi zongin ah, ulian khempeuh pen Zomite hi ci ahi ve. Tua manin ah hun khat lai in ah, Chin Pyine pen Zomite uk hi a kici ngei hi. Ahi zongin tu in ah zum khempeuh ah zum ulian pen, thunei pen Zomite a om nawn lohna a hang tuni in ah i theihsa ahi zongin ah khatvei gen pha kik leng. Tua hun lai in ah Zomite mun i ngah laitakin ah amau, ai hi Zomite ci hong mudah leh lo hi. I ten ua hong mudah leh hi. Hong it mahmah in ah tua dinmun i tun theihna a hang teh amau kan in ah, Kawl lei a kah uh leh amau dei tawh na kah uh hi. Tua mun tun theih nading bang meza la ding ci-in ah amau pilna tawh, hong dem to in ah tua ngiat pen pastor te in ah biakinn sung panin ah Kawl lei na kah uh leh kumpi na sem million na suah theih nading un ah Kawl lei kah thei ding ten a ui ten tawh kah niang nuam kei un. Deih mah kong ko ci, amau a pawlpi sung tua gen e. Tua gen takte khangnote deih hi mah e ci-in ah, Kawlpi bangah deih a a kahte pen mun dang pan vive hi-in ah, a uite mun ciangah Tedim te vive hi. I kilamdang ta maw. Tua pen amau tua hun lai-a, amau hun khat lai-a ei hong mudah het lo-in ah, ei i mi masa tenah Manli khawngah college deih a a na kah ciatciat tak uh ciangah, tua deih a a kah ciatciat teng pen Zogam bup ah, Chin Pi Ne bup ah ulian hong suak uh. Tua pen amau muai ciangah ka laisa ei zong deih in kah ni ci, amau tua lam in a tai uh hi. Tua pen i tup mu ding hi mah pen i ngak theih ding thupi mahmah hi. Tua pen i minam sungah a omsa natna ai kei hong kiphung, bang ci dia, hong kibuangsa natna, lungsim ngaihsutna pawlkhat zong tu tungah tawlai zia i beisak zawh nadingin ah, mipi in ah i lungsim nak i tak i ngaihsut ding tua om mahmah ing. Tua ahih manin ah, Paunak a lian 12, a neu 12na ah, migilote bel mun muanhuai pen leikhal bangin kitamzan a, suang bang hi lo ahi maw? Suang bangin kitamzan a ci leh a bak a bak a om lai. Mun khat a bak khat om lai. Mun khat a bak khat om lai. Tua a bak in zong i khe khong ngat thei na, kiliam thei. A heng Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh, migilote bel mun muanhuai pen leikhal bangin kitamzan ding a ci tak ciang, lei i khalsak pen a kitamzan ciang bang ci? Vui. Tua ahih manin ah migilote i thuneihna pen zancip. Tua a vui in ah i khe khong ngat kha nawn na, at kha nawn lo. Tua ahih manin Kawlgam bup ah migilo, anasinte i thuneihna pen a sawt lo in ah lei bangin ah hong kitamzan ding a ci. Mihoihte bang ci ding? Zung kip tawntung ding hi, ci ahih manin ah tua mihoih dingin ah tuni-in ah i lungsim zong puahpha ding. I sep ding mihoih nasep ahi. Tua i nasep pen zong i bek khempeuh in ah thasanna i sep dingin ah a tawpna ken tua gen ka hi ning ei. Tua tak a hong suksiatsak kei lo, tua laitak a budget, taimawh tawh tua ti leng teng 300 val bang hi. Tua tak a om mi khempeuh pen hong san khopsak dikdek hi. An ne man lo in a, zing an zong ne man lo in a hong hawl khia hi. Tua tak ciangin a, tua tawh kikhasia mahmah in a kipai in a, kihanciam kik in a tuni ciang dong, Pasian hehpihna tawh kithahat in a, a hiang in a amau tungah phulak nopna, thangpaihna tawh kigamtat sawm lo hi. Tua mah, tua khit 2022 sung mahmah in zong, Ciau lam pan a ka sniper a hoih mahmah uh, teng 300 man pen, ko thapute in a puak pen, tua pen Laitui gun ah na na laksak in a, na sat dikdek in a, a thu om lopi in a, amau pen hong galbawl in a, tuni ciang dong ZF zong PDF Zoland pen, ZRA pen gal in a ciamteh lo in a, i pai nopna kibang lo hi cih ciang bek in a pom in a, ko tawh nong kikhol uh leh Kawlgam bup suahtak nading in a mapanna mazang ding a, ko tawh nong kikhol khop uh leh, nong pan khop uh leh, democracy lamkhopna ah ko pen a thuk uh a, a lam hi uh ci mate. Tua ciangin a CNA leuleu tawh ciangin a, CNA pen ciang a pen ei mite limlim pen Pawite ci hi ve maw, Pawite khut nuai a ki-ut lo vai ciang a, tu laitak kipum khat hi leh bangbang hi leh pen a makai khempeuh amau hong hi ding in a, hun hoih leh zong amau Pawite i makaihna nuai a ki-ut lo vai ciangin a, ei le ei zong sem zo hi hang, ei le ei zong kimakaih zo hi hang, ei le ei zong kilam zo hi hang cih tawh do khawm in a kigalbawl zenzen lo hi ung. Mate, dena ka gen mah bangin a tawlai i a sem khempeuh pen Ko a sem khempeuh in ah Bonian tu sim lo pen do dingin ngaihsun lo hi uh. Ahi hangin ah Tedim myone pen CNA in ah ko i phalna pha lo in ah hong kap zenzen le pen tua pen dal ding hi ung. Ko i dal bek ding hi lo, Zomi khempeuh i tavuan le vaipuak hi, mawhpuak hi. Mate, bang hang hiam cih leh Tedim pen Pawite in hong la zenzen le gamthak lam khit ciangin ah no Zomite suahtak nading ah ko i hong hotkhiat hi, ko i hong lak hi, mate, hong ci ding hi. Tua ni tak ciangin ah naingan i sak a huai a pen amau pen voice pen nei mahmah ding, mate. En pen i mipil i makaite na sa huaihuai a, naingan i sak huaihuai a i gen ciangin ah Zomite i tan ding pen amau in ah tampi tak laksak ding. Tu laitak pen lo pawi hun, a sep hun hi, a at hun hi lo, a hawm hun hi nai lo hi cih mate. Tua hi leh a kicing tam. Tua ciang a masa mi khawn ah pen ei Tedim myone lot, Chin pyine bup lot meo ding ah, hih a khang lamte cih tawh kisai in ah na lunghimawh vet kei un. Bang hang hiam cih leh, a sawt loin tukum mahmah in ah hih a lepai dita ah pen gal pen nasia taka hong kikapta ding hi mate. Lan a lo Naypyidaw mate, mate. Kawlgam bup ah taisi thana tho pen 14 om in ah mipi khut sungah nih tung khin in ah, Kawlgam bup ah myo 330 om pen mipi in ah myo 100 mipi khut sungah tung khin hi mate. A tawpkhakna pen Min Aung Hlaing in ah a leba hu teng cian ding in ah a dang teng a khahsuah a, a ut nai kei leh Kawlgam mipong pen kilaih ding hi mate. Tua mipong pen kilaih ding hiam cih leh taiyenta ne mi teng khempeuh pen gah nge pongsan hi ding in ah, tua gah nge pongsan khempeuh a kilaih ding in ah, Kawlte pen a lai-ah amau kisun in ah, amau le amau ki-uk in ah, ei a dang teng in ah gamthak kilam thei hi cih pen mate, tua zong mipi in ah i phawk ding. Ahi hangin ah a hih theih laisiah pen tua dan a kisawm masa lo in ah i gambup in ah mate democracy naingan thu thawng ding cih pen a kihanciam hi. Galvai ah pen a phung kizo lo, a phung i zawh theih nading ah pen a nawl pan ah i zawh ding pan ah i patpat tu leh mate, 2022, 21, 22, 23 pen bang ki-awng hiam cih leh yantu letnet, kuh letnet mate. I galte thau, i galte galvan pen ei gal, ei van a zang ding cih pen tuni in ah galkapte i thau vive pen kingah in ah a sakhan kiteng in ah kilaksak in ah tua a thau vui a thau tangte mah tawh amau kido kik ahi ve. Tua ciang a Naypyidaw na, hih ci ngaihsun leng hi mah e maw. A dangdang i kam na a Naypyidaw khawng a man li khawng va hih ziau lo a cih khawng mate. Hi mah hi. Bawlung zong a khatna i lak ding ciangin ah a khatna bek kisuih ziau thei lo in ah osu pan ah i suih ciatciat kul mate. Osu quarter semi final i pai kul e. Kei final bek kah nuam ing, osu quarter te ken suih nuam keng kici thei lo e maw. A banban a step by step a i hih kul hi mate. I hauh nuam ciang kei a hau bek ing, sum zong nuam keng kici thei lo e maw. Tua hauh nading lampi pen i zon kul, i tot kul, i hanciam kul, i tuisat kul mate. Tua ahih ciangin ah na lunghimawh kei un, a banban in ah taiyenta EAO te in ah nasia takin hong kap ding in ah, tua mun ah zong ei Chin pyine bup lot leh zong Chin mi nawng mahmah in ahi zongin ah ei tawh kinai pen Sagaing Taing, Magway Taing cihte pen kituaksuk ding hi. A banban in ah kipai ding hi. En bangzah ciang sem zo ding i hiam cih hanciam zo ni cih hong gen nuam ing ei, lungdam. Tuna ZRA le tua vai pen bang hanga kipawl thei lo cih pen CS in zong deihtak a gen hi mana. Amau a pen bangci a do lo ding in ah, kikum ding in ah, ei Zogam zing vai, Zomi vai hawm ding maw. Tua pen amau lamen nai ve. Ahi hanga Kawlgam ah, Kawlgam tangthu ah tua bang om ngei lo e. A do lote na leng in ngah lo. Ahih cianga a do lote in bel ngah lo ding maw. Tua pen ko i san dan maw. Do ding. I gam pen i sisan, i Kawl sisan tawh put ding. Tua pen ko i, ko cin in ah ei PDF Zoland te i upna maw. Ei gam pen en la ding, en do ding. Kawlgam sungah tua dan a kupai o so kuen a ngah pen hi hua a cihte khawng bang hi leh. Amau zong a do laitak a do ciatciat e. Do ciatciat in ah, tun bang hi leh amau kupai o so kuen ngah. Amau le amau a kiu a khangto pen bang hi phial le maw, bang bang a. Tua dan ahih cianga, hi i sanggamte tawh pen bang hanga i muhna kibang thei lo i cih a kilamdanna maw. Tua pen a do ciatciatte na leng in a ngah loh pen tua dan tawh a kingah lo ding hi cih pen, hi cih. Zong behlap lo pak hi. Dong nop om lai dia. Zia ci pi liap zo le na, mel hoih hi teng bek om maw khawng ci khawng a dong nuam ka om na. Ko ka kilo maw, tampi tak mel hoih om lai ci ka dong hi. ZRA le vai le ZFU vai tawm khat behlap vet ni na maw. ZRA le in a dinpih pen bang hi leuleu hiam cih leh amau pen India Zomi, Kawlgam Zomi, Bangladesh Zomi mate, hih gam thum pen kaikhawm ni na gam khat a ding ding. Tua pen amau vision, mission ahi ve maw. Ei a leuleu pen i vision, mission pen ana sin sanit do khe dina, a do laka kihel dina, hong kah gualzawhna a ngah kumpi tawh kizom a i gam i lei lam ding. Maw, i lam nop dan kibang lo, i san dan lo kibang lo, i policy kibang lo, i pai dan zong, i pai nop dan kibang lo. A hiang gal hi lo. Maw, ko gal a ciamteh lo. Gal a ciamteh hi leh ko i ne mi a, ZRA le i tavuan khan bania tam mahmah e. A hiang ko tuate bangmah ci lo. Aha, i mi i sa, i gal hi lo. Maw, tua pen nong theihpih ding uh. I san dan kibang lo, i kalsuan dan kibang lo, bek hi mate. Ko i Zomi san dan leuleu pen bang hiam cih leh, kei pen pai na khen lo, kei Zomi hi cih kul lo a, na hoih i sep leh, hih pa, hih nu, i Zomi te ve maw. Ko le khangthakte na, i pu pate kiciaptehna a kilawhna pen en. Tu hun in a, ana sin sanit pen hangsan takin na do leng, en pen tua pen a lam kik e maw. Tua hi ciangin a, i lam dan, i san dan a kibang lo bek hi na, gal hi lo hi hang mate, gal hi lo hi ung. Mipi in a, na lunghimawh lo, hih lam a pang leng, hih lam i mi i sa tuaktuak ci lo ni na. Koi hi leh, i deih, i minam bup a dingin a huam pen ding a, koi hi leh, kitung baih pen ding a, koi hi leh, lentui a ngaihsun ko. Hih gam thum pen, India kumpi in a, a gam eu in a, Kawlgam kumpi in a gam eu in a, Bangladesh a suya in a gam eu in a, no Zomi teng gam khat hong pia ning ei, hong ci tam. Ci lo ding ahi ve. A hiang leitungah bel a piang thei lo na bel om lo. Kawlten bel cu sa phia tawng phit de ci. A hiang tua pen amau san dan e. Ei san dan pen vision mission a piang zo ding a sep ding en pen ZFU in a, nai ngai i u sawng bu te na lan pia mi pong kinei e. Roommate maw. I kalsuan na ding. Ei koi tak pai ding. Koi tak tung ding, koi ciang sem khin, dena maha biuha buk mate, Sia David in hong gen ahi ve. Khatna ah deih lo, nihna ah nang ding, thumna ah i gam suak ka sak ding, lihna ah thau tawi tawh kisai thukhunte laih ding. Ngana ah gambup ki-ukna, a upadi mate, a thak at ding. Gukna ah pen self determination kupai piathan huan. I pai dan ding pen a kithei e, ei koi tak tung, en tu laitak bang sem, i mai a bang teng sep ding om lai cih pen, en lan pia mi pong a kinei e. I pai nop pen bang, i deih bang, kite le, maw. A piang thei lo ding pen a kisem hi lo. A tung thei lo ding a kisem hi lo hi. A piang thei ding le i ngah thei ding phin nai ci a om a kisem hi cih pen mate nong theihpih ding le Zomi i vekin Zomi hiang, Zosuan Zotate Zomi hi hang. Ahi hangin ah Zomi i hihna tawh minam dangte muhdah ding hi lo. Zomi i hihna tawh Kawlte muhdah ding hi lo mate. It ding, Pasian bawlsa mi khempeuh pen it ding hi hang cih mate. Tuang behlap nuam ing ei. I lungsim sandan a kibat kei leh kimuhdah kul lo. Aw, ama sandan hi ei mate. I zet le ei kikal ah tua hi sandan kibang lo bek hi na, i kalsuan nop dan kibang lo hi na. Ni khat ni tak ciangin a kigawm veve ding hi hang. A hiang tua ni pen ZRA le tawh kipumkhat thei lo ne hiam cih leh ZRA le in ah men awng lai a do ni hunhun in ah za a za kigawm ding hi uh. Mate. A hiangin ah tua mun ah hong do nai kei zen le zong suahtakna ngah khit ciang gam khat a teng ding, tuina khat a dawn dingte hiang kisiat thei om tente. Mate. Tua hi leh, i deih dan a kicing tam. Hong dong vo khangnote in a teng tan cik ciang kipan ding sia. Oi, hong pai nung ei, hong kithai nung ei. Hong ci leu cin pen sepkhiatna tawh lak ding ei maw, khangnote hong hanciam mahmah vo maw. Gen lo tam mahmah i cih mah bang zong tam mahmah le ning, tu hi khiat a kiho hi khiat hi leng pen lem mahmah ding le. Mipi mai a te lo i excitement te hi lo hi na. Mipi la mai a thu kigen mun ko luan tak ciang a. Ina, ei bang khat theih loh mawkmawk khat pen kisai na sa uh diam, kisai khol kei na ci uh diam. Ia Zolamte bang Tonzang teng, Tonzang kiteng khit tak cianga Sim le Zo khawng kong koi cih bualbual uh hiam aw. Sim mite in hoih tata peuh ah Kawl gen pang bet tawh hih gawp kei in tua khawng zong om mai kei a, a nam kikhen ta hiam, ahih kei leh koi dan a om hiam, hong kisim mawhmawh ding a, ahi bel khat hiam bang dan. Dena hong kidong masa, a mun dang a tengin i zawh kong hang, a bulpi teng kizo kei leh, a bulpi bang piang ding hiam, gam khat khat teng a ding a, upadi hoih ni khat i tang ni a, upadi hoih ni ding a dingin a kihanciam mahmah hi cih khat, na bang khat a i lungsim a i koih ding ut hang. A nihna ah, dena sitcho in ah, Kawlgam pen kang ne pongsan zong hi thei mai ding hi, a cih tak ciangin ah, Kawlgam lim i et tak ciangin ah, a panglam pan Karenni, Kayin, amau mun teng tu-in ah a sawt lo in ah a lot meuh hi ta mai ding hi, hong lot meuh to ta uh hi. Ciangin ah pai PNLA te, MNDAA te om a, Lasio ciangciang amau hong meuh ta uh hi, amau gam sungah. Kachin Pyine a sawt lo in ah a lot meuh ta ding hi. Tua i hih ei lamdang ah tuaksuk leng Chin Pyine, tua i a zom ah Rakhine zong tu a lot meuh hi ta hi. Mon cih tak khawng a lot meuh hi ta hi manin ah, amau ei taiyinta teng a kuam a kim a om taiyinta kuam teng pen en leng, hih cin i et tak ciangin ah a lot meuh lam ni piang ta hi. Tua ahih manin tua tungtawn in ah, Naypyidaw lo a cih mah bangin ah, Naypyidaw lo kikausuan ding a, tua mun sanah te ah, sitcho pai cih bangin ah, amau pangpan a pen mit na lai pan ahi zong ah, pangpan ahi zong ahi te kia leh a tang teng pen gam khat a piang thei lua hi cih mate. Tua in ah khantohna nasia takin ah bawl thei ding a, Kawlgam sungah Wa, Kupai Ocho khuan ah Wate nakpi takin ah khangto ahih manin ah, ei zong amau teng tawh kipawlkhawm in ah khangto leng mate. Kipawlkhawm leng khangto nading tampi tak om hi. Tua ahih manin ah tuate nong dot pen, nong hihmawhna pen thupi lua. Ahih manin tua bang i Kawlgam a cin hi zong om veve hi cih tua nong pawlpih ding ut ung. In tua bangmah in ah, den in ah, C ci zel, Z ci zel, Zolente ci zel, ka bek ua ko lam, ko lam ci zel i cih tak ciangin ah, den a sitcho in hong gen ahi zongin, nia, sia Amos in hong gen ahi zongin ah, den a CNA tawh vai ah, bang hangin kipawl thei lo hiam cih pen, amah uh cih khat upadi vai cih teng tawh, ei i suahtak nading, ei i zalen nading teng tawh i en manin ah tua, tu laitak a i cih ciang hi a, ahi zongin ah, i gawm khop thei un, den a sitcho na gen mah bangin ah, veng panin i kipat a maw, na i sep a lam pen hong om lo ding hi mate. Ahi zongin ah, tua amau cih bang bang, na khempeuh mah aw, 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 ci-in ah, a zuizui leuleu leng, ZF tu PDF Zolente pen i minam zuak hi, i leitang zuak hi, mi khut nuai hong tun mang ahi zong hong ci ding na hih manin ah, tua ziakin ah ZF tu PDF Zolente in ka mai uah ka puluk tampi tak om hi, thau vui thau tang mai ah, galkapte mai na hi in ah, a thu le a la tawh tampi tak ka nawk khit tak uh ciangin ah, i minam le i gam i lei, tuni in ah, tuni ciang dong hong hum teta, bit takin ah i om theih nadingin ah hong kem teta hi ung cih tua nong phawkpih mahmah ding uh ut ung. Tua bangmah in ah, Tonzang gam ah kibeng, inn kisusia cihte pen, a thu in ah, hih ci-in ah i et tak ciangin ah, hiah naupang khat hong pai bei ding in ah, naupang khat hong pai bei pen ka nung panin ah sikzun khat tawh hong dawt hen lai leh, no a mailam a te mu lo ding hi uh teh. Ahi zongin ken pen gitsa tua naupang pen beng thei mawkmawk ding hi. Tua ahih manin ah, a sung thu a kician i theih sitset, bang ci dia, hih hang, hih hang hi cih i gen theih sitset ding, kician sitset om lo ahih manin ah, hih pen amau kikal bang hang hi ding hiam cih i za ding hi. Tuate hangin ah minam kikhenna hi i cih pahpah, tua lungsim pahpah pen tuni in ah i minam sung panin ah i lakkhiat ding zong thupi mahmah ding hi. Tua ahih manin ah Chin ten hong tua ci hi cih pah sangin ah, en Cinte hong tua cih loh nadingin ah i minam bangci um ding hiam cihte, i minam sungah ei bangci kipumkhat ding hiam, bangci sepkhop ding hiam, bangci lamah amau gawm ni, sat gawm ni cih sangin amau tawh bangci leng level kikim in ah, amau khat a ciah leh ei zong khat, amau nih a ciah leh ei zong nih cia i din theih nadingin ah tua lam in ah i lungsim, i ngaihsutna, i mindset ngiat mate, i ngaihsutna ngiat, tua khat i lumlet ding i minam sungah kisam mahmah hi cih kei i muhna hi. Tua man i minam sungah ka phutkhak le ka tuahkhak zel tua natna pen i minam sungah khauh lua hi. Tua peuhmah pen i minam sungah den na sitcho in ah Zosuan tate hiam, Zosuan Zomite hiam, a kipai ding om khang, leitang khat tungah teng hang, tuina khat dawn hang i cih pen, tua pen tuni in ah i mihing lungsim ngiat ah, ei mimal lungsim ngiat ah, ahih kei leh Zomite lungsim ngiat ah tua teng in ah, tua tungtawn in ah, i pau kilamdangpih khat in na, ama i a thu a bek khempeuh i theih nai lohpi in ah, amau a nam a kikhen ta hiam cih lungsim lamte pen, tuni in ah i minam sungah a bei bang kei bang ka ut mahmah hi. Tua se sangin ah, tua sangin ah a namdangte tawh bangci le i pilna kikim thei ding, i hauhna kikim thei ding, i thahatna kikim thei ding, mi tawh i thahatna kikim, i pilna, i siamna kikim leh mi hong simmawh lo ding hi. En pen mi hong simmawh hi cih lungsim, i lungsim a niam pen themkhat khan in ah hong kisimmawh hi a zong, tua hong simmawhte tawh i kikim theih nadingin ei thanemna bang hiam? Pilna lamah maw, hauhna lamah maw, galkap lamah maw, thauhui thautang lamah, amau hong simmawh loh khop nadingin ah en kipumkhatna lamah la tua i khantoh ding thupi ding hi. Tua man i pu i pate na gen zel kammal khat a min a min a khat en. Hun khat lai-in ah Chin Pyine ah zum khempeuh ah, AD ahi zongin ah, duty ahi zongin ah, ulian khempeuh pen Zomite hi ci ahi ve. Tua manin ah hun khat lai-in ah, Chin Pyine pen Zomite uk hi a kici mi hi. Ahi zongin tu-in ah zum khempeuh ah zum ulian pen, thunei pen Zomite a om nawn lo a hang tu-in ah i theihsa ahi zongin ah khat vei vei phat ding leng. Tua hun lai-in ah Zomite mun i ngah laitakin ah amau, ai hi Zomite ci hong mudah vet lo hi. I ten maw? Hong mudah lo hi. Hong it mahmah in ah tua dinmun i tun theihna a hang teng amau kan in ah, Kawlei a kah uh leh amau dei tawh na kah uh hi. Tua mun tun theih nading bang meza la ding ci-in ah amau pilna tawh hong demto in ah tua ngiat pen pastor te in ah biakinn sung panin ah Kawlei na kah uh leh kumpi na sem million na suah theih nading un ah Kawlei kah theih ding ten a ui ten tawh kah niang nuam kei un. Dei mah hong kah un ci-in amau a pawlpi sung ua gen e. Tua gen takte a khangnote ei hi mah lei ci-in ah pawlpi bang ah dei a a kahte pen mun dang pan vive hi-in ah a ui ten hun ciang ah Tedim te vive hi. I kilamdang ta maw? Tua pen amau tua hun lai-a, amau hun khat lai-a ei hong mudah het lo in ah, ei i mi masa ten ah Manli khawng ah Kawlei dei a a na kah ciatciat tak uh ciang a, tua dei a a kah ciatciat tak pen Zogam bup ah, Chin Pyine bup ah ulian hong suak uh. Tua pen amau muh ahih ciang a ka laisa ei zong dei in kah ni ci amau tua lam in ah tai uh hi. Tua pen i tuh uh theih ding mate. I lak theih ding thupi mahmah ding hi. Tua pen i minam sungah a omsa natna ahih kei leh hong kikhung, bang ci dia, hong kiguangsa natna, lungsim ngaihsut lohna pawlkhat zong tu tungah tua lai zia i beisak zawh nadingin ah mipi in ah i lungsim nakpi takin i ngaihsut ding tua om mahmah ing. Tua ahih manin ah Paunak a lian 12, a neu 12na ah migilote bel mun muanhuai pen leikhal bangin kitamzan a, suang bang hi lo ahi maw? Suang bangin kitamzan a ci leh a bak a bak a om lai. Mun khat a bak khat om lai. Mun khat a bak khat om lai. Tua a bak in zong i khe khong ngat thei na, kiliam thei. A heng Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh migilote bel mun muanhuai pen Lei khal bangin kitamsan ding a i cih tak ciang, lei i khalsak pen a kitamsan ciang bang ci? Gun hi. Tua manin ah migilote i thuneihna pen zancip. Tua a vui in a i khe khong at kha nawn na, at kha nawn lo. Tua man Kawlgam bup a migilo, anasinte i thuneihna pen a sawt lo in ah lei bangin ah hong kitamsan ding a, mihoihte bangci ding, zungkip tawntung ding hi. Ci ahih manin ah tua mihoih dingin ah tuni-in ah i lungsim zong puahpha ding, i sep ding mihoih nasep ahi. Tua i nasep pen zong i bek khempeuh in ah thasan in ah i sep dingin ah a tawpna ken tua gen ka hi ning ei.